Ndasubiye kubahereza mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese dukurikira aherereye. Banywanyi bo Muhuza TV ndabahaye kaze muri aya makuru hariko aravugwa cane kuri uyu wa gatatu. Namakuru haza kugaruka mu bisata bigiye bitandukanye nkuko mukanya tuza kubashikiriza ngingo nkuru tuza kwibanda koreka ntangura ya makuru mbaramutsa kandi mbakaze wo muherereye hose abadukurikira bari mu bice bitandukanye mu gihugu c'u Burundi mu bisagara ndetse no mu ntara zitandukanye. Hari benshi badukurikira bari mu bice bitandukanye mu bihugu bibanyi ndetse no kumbuga ngurukana bumenyi. Abazikurikira bose badukurikira bari mu bice bitandukanye ku migabane ya kure, mwese ndabaramutsa kandi ndabaha kaze. Nimuze gucikwa rero n'aya makuru agezweho, tubatoreza byinshi babivugwa cyane muri politike hagati k'akazi na muntu, ubutungane, inkuru zivugwa cyane mu mutekano, mu kibano byatangajwe n'abategetsi batandukanye bavyakozwe nabo, inkuru mu bamwaranyegejwe biba byandikwa bimenyesha makuru no kumbuga ngurukana bumenyi. Akenshi kandi tukabashikiriza amakuru tuba twakuye mu masoko yacu twizigiye ari mu bice bitandukanye no mu nzego zitandukanye zo mu Burundi. Hari rero ivyo turaza kwibanda ko bimwe nibi bikurikira: mu mukure canke mushike mu muhana kuko ntaco ariko arabafasha. Wo avugwa n'umugenduzi mukuru mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida. Ivyo ni bimwe mu vyasabwe na Gerase Daniel Ndabirabe, mukuru w'inama nshinga amateka kuri wa kabiri igenekezo ya 19 Nyakanga 2023, aho umushikiranganje w'amagara y'abantu yari umutumire mu nama nshinga amateka. Hari utunenge twinshi ndetse n'ibintu byinshi vyagirijwe abakora muri ubwo ubushikiranganje, mukaza gukurikira uko vyari byifashe mu nama nshinga amateka ndetse abashinga amateka bakaba batashe bababaye. Byose mu kanya gatoyi turaza kwibageza ko ku buryo bw'idonido. Radio nimbonesha kure vy'igihugu RTNB iri mu yabira inyuma yuko hongerejwe umutekano aho ikorera. Ubu rero hari inama ihejeje kuba ndetse inama yakoreshejwe na Ambassadeur Vestine. Mu nama yakoresheje abamenyesha makuru kuri uyu wa gatatu igenekezo rya 20 ukwezi kw'icenda 2022. RTNB yoba yaneguwe vyinshi rero mu vyaneguwemwo mukaza kubikurikira nimvo zavyo mukanya gatoyi ni ku buryo burambuye. Mugiye kandi mu gisata c'amagara y'abantu korera yoba yashitse mu Rumonge, turaza kubigaruka ko turaza kubabwira kandi ko imuyinga uburaro bw'abanyeshure 14 bwo kw'iseminari ntoya bwoba bwahiye ndetse kandi ibitaro 80 ngo byoba byaratakaje abaganga 130 mu myaka 3. Muganga w'amagara y'abantu Dr. Sylvie Nzeyimana akaba ari n'umushikiranganje akaba yavyemeje yisunze icigwa cakozwe mu bitaro 80. Kanya gatoyi izo nkuru zo usine ku buryo burambuye, aho tuza gutagurira rero kuva ivyo vyabereye mu nama nshinga amateka hamwe ndetse na RTNB radio nimbonesha kure vy'igihugu. Vyona kuri subscribe canke s'abone niba utari wafyonda ko ibuke no kubisangiza abagenzi abe kugira badacikwa n'amakuru yose dushikiriza. Ndabahaye kaza aho muherereye hose. Daniel Gerase Ndabirabe n'umukuru w'inama nshinga amateka kuri uyu wa kabiri igenekezo rya 19 Nyakanga 2023, aho umushikiranganje w'amagara y'abantu yari umutumire mu nama nshinga amateka. Gerase Ndabirabe yoba yarakaye cane asaba ko umugenduzi mukuru mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida yokurwa. Byarabanze ko hari utunenge twinshi muri ubwo bushikiranganje, aho mu bibazo byabajijwe ibishika kuri 33 atanyisho vyaronkejwe zitomoye, harimwo ibibazo bijanye n'amazu y'idandarizo ry'imiti canke amafarmasi atisunga amategeko, ibiciro vy'imiti, abaganga bagenda ku bwinshi gukorera hanze kandi baba bakenewe ngaha, kwitabwaho kw'abarwaye, abantu bama bandikirwa imiti ngo genda uyitore hariya abandi bakandikirwa imiti itanabaho. Mukuru w'inama nshinga amateka arababazwa no kubona ivyo bibazo vyari vyarabajijwe igihe higwa ibwirizwa rishiraho amazu canke farmasi avura abantu, ariko bikaba bitarashirwa mu ngiro. Kubwiwe ngo umuntu atwara amafarmasi nawe nyene yarakuye gukurwa, nawe ngo ntaco ariko arafasha. Aribaza igituma abaganga bagomba bagenda hanze mu gihe ari uburyo leta itanga mu bwo bushikiranganje, kandi hariho n'ibitaro bimwe usanga hariyo amahera yokoreshwa ku neza y'abanyagihugu. Akagira ati ntivyumvikana kubona abaganga bagenda abantu bagapfa hariho amahera abitse.
abashinga amateka bavuniye akagohe ubushikiranganji ko nimba bashaka ko bihinduka kugira ubushikiranganji bugende neza babuhagurukire na kare ngo uwo mutazobandanya mujana kugera kure yo kuva inyuma hakiri kare kubijanye n'abavurwa bagakira ama bakabura amafaranga bariha bamwe bagatoroka ibitaro. Daniel Geras Ndabirabe agira ati ubushikiranganji bwo tunganya imirimo bashobora gukora yotuma bagenda bishura buhoro buhoro ariko bakaraba yamufasha nayo yogenda arasubiza buke kugira nawe arabe uko arabaho. Ivyo nivyabaye mu nama nshinga amateka kuri radio na televiziyo vy'igihugu RTNB navyo nivyo bavyoroshe. Amaradiyo nka Agakiza, Voix d'Afrique, Radio TV Internationale, University of Ikweta na Hit Radio yugawe kubera ko atagikora nkuko vyategerezwa kuba bimeze. Byo rero bikaba vyashikirijwe na Ambassadeur Vestine mu nama yakoresheje abamenyesha makuru kuri uyu wa gatatu igenekezo rya 20 kwezi kw'icenda 2023. Muri iyo nama nyene haneguwe iradio na televiziyo vy'igihugu RTNB ku mashusho mabi bamufotoye ejo hahise aho yagize ati barakwiye kuza bariga uko batunganya amasanamu kubw'abantu baba abafashe. Mumenya ko iyo nama yari yatunganijwe mu ntumbero yo kurabira hamwe ivyaranze bimenyesha makuru mu kiringo c'amezi. Basavye binyamakuru kwirinda amakuru y'ububeshi, gukoresha imvugo z'ibiburwanko, imvugo z'agakengere, kugereranya abantu n'ibikoko, gutanga amakuru ahengamye n'ibindi bitandukanye. Tugaruke mu gisata c'amagara y'abantu. Korera yashitse mu Rumonge, umuntu umwe yagwaye korera ndetse yarashitse ku bitaro vya Rumonge kuri uyu wa kabiri. Umurwayi yavuye muri quartier Nkayamba iri mu gisagara ca Rumonge nkuko menyeshwa n'uburongo y'akarere k'ubuvuzi ka Rumonge, akamenyesha yuko hariho haraba ihimiriza ry'ababa mu gisagara ca Rumonge kugira bikingira iyo ndwara. Hakaba hariho harapimwa abantu hose ashobora gukurura imigera ya koreda. Abanyagihugu bo mu gisagara ca Rumonge bakaba batekewe n'ubwoba kuko atari ubwa mbere ico kiza gitera ico gisagara. Bamwe bakamenyesha ko hari n'amakarisi adafise amazi meza, bafise ubwoba ku bantu bava mu gihugu ca Kongo bashobora no kwinjira bazanye imigera. Imuyinga buraro bw'abanyeshuri 14 bo ku seminari ntoya bwahiye. Ubwo buraro bwahiye bwabamo abanyeshuri 14 baheza amashuri canke aba finaliste fatanye naho abarwayi bagwarira ni chambre de malade uko abajejwe seminari ntoya babimenyesheje. Abo bayobozi bavuga ko rubwo ari bwatororokanye ivyoronekaye ibikoresho by'abanyeshuri n'amamatera byo bavyahiye. Ubundi buraro abanyeshuri nta muriro washitse, nta munyeshuri n'umwe yakomerekeye gushika ubu rero nta uramenya ico uwo muriro wandurutseko. Tugarutse nanone mu gisata c'amagara y'abantu, ibitaro 180 biba vyaratakaje abaganga 130 mu myaka 3. Umushikiranganje w'amagara Dr. Sylvain Nzeyimana meza ko yisunze icigwa cakozwe ku bitaro 180 abaganga 130 aribo bahevye akazi maze baja kwisumamwo ahandi kuva muri 2020. Bivugiye rero mu nama nshinga amateka kuri uyu wa kabiri ikibazo c'abaganga amamedese baguma baja mu mahanga kurondera ubuzima kiguma kuminwa y'abarundi nka yose aho uciye hose. Abashinga amateka barakibajije mushikiranganje Sylvain Nzeyimana uri wa kabiri. Umwe mu bashinga amateka yatanze akaroro k'ibitaro vy'Ikiganda mu ntara ya Muramvya yagize ati ivyo bitaro vyari bifise abamedecins generaliste 5 bose bagiye baragenda, hasigaye medecin directeur w'ivyo bitaro wenyene, abandi bose uko ari 4 baragiye ubu ariko barafasha bene gihugu n'abastagiaire gusa. Uwo mushinga amateka abona ko iyo ngorane isanzwe yigaragaza mu bitaro nka byose mu gihugu yohagurukirwa amazi atararenga inkombe. Mushikiranganje w'amagara nawe nyene aremeza ko ingorane hari, akavuga ko ibintu byatangiye gukara muri imyaka 3 iheze, imbere yaho n'ivyayangara cane. Uburyo abaganga benshi baba aba specialiste canke aba baganga baba generaliste benshi bagiye mu mwaka wa 2020 baragenda koko ku bwinshi. Amatuza twagize ku bitaro bishika 180 twasanze hagiye abaganga bashika 130 mu ndwi iheze. Usarukira sendika Synapse y'abaganga tangaje ko benshi mu bagenda ari kubera gashahara gato. Dr. Venanda yizigamiye yavuze ko umushahara muto cyane uri musi y'ibihumbi 500 ku kwezi, ati niyo mvo inyamukuru ituma abaganga bagomba baja hanze. Mushikiranganje Nzeyimana akavuga ko ingorane bamaze
ishikiriza leta zeko misi ya vuba hazoboneka intumbero ikigiye gukorwa kugira abarundi batabarwe. Ayo niyo makuru rero ariko aravugwa gusa, reka tubandaye n'ayandi yanditswe mu bimenyesha makuru bitandukanye irya nino mu gihugu c'u Burundi. Ibiciro vy'ubwishingije ku mamodoka n'amapikipiki vyaduze gushika ku bice 44% ku vyahoraho kuva rero ku wa mbere kwezi kw'icenda 2023. Pikipiki n'amamodoka ngarashobora no kunguruza abantu bane ariko adaca amafaranga ni affaire promenade ariha ku mwaka amafaranga 125,849 nayo amapikipiki afise uruhusha rwo gukora urudandazwa rwo kunguruza abantu transport rémunéré ariha 421 ku mwaka, nayo imodoka yunguruza abantu bane ikariha 439 n'amafaranga y'Abarundi 839 n'uduce 10. Bibuka rero vyashikirijwe na Joseph Butore, umunyamabanga mukuru w'ikwijejwe kugenzura amashirahamwe y'ubwishingizi mu Burundi ARCA kuri uyu wa 20 Nyakanga 2023. Imvo nyamukuru ngo nukugira abashumbushwa bazoronke agashumbusho kabo vyihuse, ama abishingizi canke assuré nabo bazoze bararihwa vyoroshe ku kiringo c'umwaka kuwubishoboye canke abatabishoboye barihe mu bice canke tranche, no kuvuga ku kwezi, ku mezi 3 canke 6. Ibubanza imfuvyi 34 zararonkejwe amakaye kandi zorihirwa amahera y'ishure. Abo ari imfuvyi 79 ku ishure ryisumbuye rya Komine Musigati, abo 34 akaba abamenye mu mwaka w'ishure 2022 ushiriwe 2023. Bana rero bararonse babasahiriza mu kubaronsa amakaye bakanabarihira amafaranga y'ishure kuri wa 19 Nyakanga 2023. Abo nabo nimvukira muri komine ya Musigati ubu barangurira imirimo hanze y'igihugu zihurikiye mu ishirahamwe abavukanye. Komenya ko abo bana bashinze koperative yo korora inkwavu bise Kiolicom, koperative inkwavu des orphelins du lycée communal Musigati. Munsi w'ejo nyene barashikirijwe inkwavu 60. Remin Sengiyumva yareserukiye abavukanye tizo nkwavu zobafasha kwingunganya. Mwana ahejeje ishure ngazotana inkwavu zibiri kugira aze yite zimbere muhira. Waserukiye komite y'abavyeyi yarashimye abavukanye kuri uwo mutima w'urukundo badahengeshanya kwerekana aho haciye imyaka 3 fasha imfuvyi. Yaranasavye ko boraba ko n'abatari imfuvyi ariko bakenye gose nabo basahiriza naho boba ari ibice 5 ukwijana gusa. Muyinga twabibabwiye ko buraro bw'abanyeshuri 14 bwoba bwahiye. Tabakengurukiye cyane ko twabanye muri aya makuru, ntimuze gucikora niyose tuza gushikiriza kuri imbonesha kure. Fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko ibuke no kubisangiza bagenzabe kugira badacikwa n'amakuru yose dushikiriza. Bane bahezagire.